Олег Алексеевич Николаев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ хӑй ҫывӑхӗнче малтанах пирӗн медицина ӗҫченӗсене тав сӑмах каларӗ. Эпир сирӗнпе 2 ҫул почти коронавирус чирӗпе хирӗҫ ҫапӑҫатпӑр. Ҫавӑнпа та кунта малтан пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнаканнисене вӑл сӗнсе каларӗ, чӑнах та питӗ меллӗ вӑй вӑл вакцинаци тӑвасси пирки. Пӗлтӗр Чӑваш Республикинче 50 фельдшерская акушерство центрӗ тунӑ, врачебный амбулатори, медицина малалла аталантӑр тесе укҫа-тенкӗсем нумай хурса пынӑ. Малалла та вӑл каларӗ, медицина мӗнле аталантарасси пирки пӗрремӗш тӗллев, конечно, вӑл пирӗн коронавирус чирне ҫӗнтересси и пӗтӗм больницӑсене малалла ремонт туса, ҫӗнӗ лайӑх условисем создавать туса ҫынсем, чтобы унта килсен сипленсе вӗсем ырӑ кӑмӑлпа киле каясси пирки. Мана савӑнтарчӗ Канаш районӗнче ҫӗнӗ поликлиника строительствӑсси пирки пуҫласси пирки тепӗр ҫул Республиканской клинической больницы ҫӗнӗ корпус инфекционный корпусӗ онкологи диспансерӗн ҫӗнӗ корпусне строить туса ҫынсене онкологи чирӗпе малалла кӗрешме пулӑшасси пирки. Савӑнтарать ҫакӑн пек пирӗн проектсем, ҫӗннисем малалла аталанса пынипе эпӗ шанса тӑрасшӑн, чӑнах та сывлӑх сыхлас енӗпе нумай ӗҫсем тӑваҫҫӗ тата нумай ӗҫсем пулаҫҫӗ пирӗн Чӑваш Республикинче.